Agicokera gikundi kimwe kiria kigwata mbaru minista wa urimi Mithika Linturi, baugite minista uu nakurita ngui bwea bakiringanithia nende untu buu na kiomano kia kawa kiria kiabwithikite ndene ya kaunti ya Meru wikendi nthiru na kinya kwiywa ni munini wa rais Rigathi Gachagua. Nkuruki ni bayukitie kanya ka kugwata weni Rais William Ruto ntuku ya Jumamosi arakwirirwa kwia kiathone kia iria kianine kia Gitoro. Baria bukwona agitagwa gikundi kia maono makuu, ni nthaka iria cionthe cii ndene ya bodaboda na matatu sector. Ni gikundi twambiririe 2013 na twithaga twina ngwataniro ya kung'ana. Narua tweja gucokia nkatho niuntu bwa anene betu, mono mono kinya tucokerie President wetu Ruto niuntu bwa gututhurira kaa gutuappointira CS wetu Bwana Mithika Linturi. Nirio tumwira ni bwega Bwana President na karibu Meru. Itwiji ni wijite Saleo auke, wi karibu Meru, na wigua ukaritue mono na kiri antu baria bokwenda mono. Itucokia nkatho kwigua President wetu niendete Meru mono, nontu itukwigua niejite Saleo Saturday, na itukuuga karibu sana. Na CS wetu, ugwe wi munjeshi uria utiurairua ni Amiru. Itukwona ngugi iria ugwita ndene ya Miru, nontu nukara rionthe wirikana Amiru mono, mono, mono. Itukuromba ukare na nkoro iu ya kurikana Amiru na Akenya bonthe bari amwe. Twambiririe na CS wetu Mithika Linturi, aria ombiri kwija kurugura show yetu ya agriculture. Neja twariria mantu amaingi na kwethwa kwina so many promises, mantu jakatethia antu betu ba Miru. Gintu kia biri kiria kirakarikire within the same time, ikwithwa tuhostite Gachagua, eja tumba kwariria mantu ja murimi o kawa. Kawa itwiji it's our black gold, apart from miraa, antu ba Gaitinda area, ruguru naa natu twina kawa karia twithaga twirima, kwi tukwendi kwira Gachagua ibwega mono, kwijinya Miru kairi kwariria mantu a kawa getu. Gintu kia bithatu kiria gikarikite Miru, gintu kia bata, is the virtue of fact that thaa ii twitite gukaribisha President Ruto, ejite municipality au specifically showground, nontu bwa arimi ba ng'ombe. Ankui bwea mono nontu bwa CS wetu, nontu bwa kurikana inya timu iji twi nio, na urikana anominate ndene gikundi kii. Murungu akutharime nau uri, na itukurombaira, itukwona wina ngui njumu mono, ka tukurombera Murungu nikenda mantu jaa ya urimi yonthe yerekanira. Tukui bwega nontu itukwona ituraria deputy president wetu Gachagua ariria mantu ja kaawa ya urimi bwetu ndene Meru County. Nkua inkwitikia inya antu betu ba Nyambene tukaririkanwa nontu bwa miraa.